Amahan mo nga balaan, Diyos nga magagahong, tapos ngayon sa mapag-ampo, mapagdaig o mga pagpasalamat. Tungkol kay among ila, O Diyos, nga ikaw ang tagkiya sa langit ug sa yuta. Ikaw sab ang sinugdanan sa tanang butan, dining kalibutana. Gani, O Lord God, ikaw sab ang tagkiya sa tanang nagpagkabuhi, ibabaw ng kalibutan. Amahan nga langit nun, aniya kami karon nagapriusa tungod sa dakong pagpasalamat ni Alon o ni Apple sa first birthday ni Clovis o Diyos. May mo ang paghangyo, mga pag-apo o Diyos nga palayo ng imong mga pagproduksyon kaniya, mag-iway kanya sa mga balatihan, gahatag din kapasok kanunay sa lamas, uban siyang mga kiniganan o Diyos. O may among mga paghangyo sa o Diyos nga ang imong mga provision, imong mga blessings, materially and physically, above all, spiritually, O Lord God, imong ipupo nga ito sa maong pamilya o Diyos, na Apollo ni Alon o Diyos. Amahan, among kining ginasalig, matugyan at nanimo o Diyos, kung kay among ginaila na kung wala imong tabang, wala usap kami mahimo. O ganiya usap amahan, nga langit nun, mag-aambig kami karon ining material nga grasya, nga among ipartik, na o Lord God, nga pinaagi sa imong pag-bless ng langit ini, makahatag kami kabastog sa mong lawas, magakuha bisan pa man sa among mga balatihan o Diyos. Amahan, wala namin lain pa ipalit na kanimo o Diyos, kung ulihan ka sa dungog o sa himaya, tuod lamang sa ngalan ni Ginoong Kristo na among Ginoo manluluwas. Amen. Amen. Happy birthday! Usapoy, kay Happy birthday! Hello, Minus kita po. Happy birthday! One, two. Ba. Ba. Kanang one. Ay, balik. Ayaw mo yan.